Kayak ini kami lagi melakukan untuk teman-teman yang masuk hutan agar tidak demam, kayak kena penyakit apa. Ini satu obat ini teman-teman, ini akarnya. Ini satu obat yang paling manjur nih yang dalam hutan nih. Ini obat ginjal ini. Ini sangat-sangat obat ini sangat-sangat manjur, ini obatnya sangat-sangat bagus. Kalau ini namanya akar kijang. Akar kijang. Ini untuk obat ginjal, ini nomor 1 di Provinsi Tebo, di daerah Bukit 30 ini nomor 1. Ini contohnya ya. Inilah seperti bentuknya. Ini yang besarnya. Akarnya. Oh, ini yang akarnya besarnya ya. Iya. Ini yang akar kecilnya. Manfaatnya untuk apa, Bay? Kalau ini sangat banyak, ini untuk demam batuk berdarah. Itu yang kita lakukan, itu kita pertama kali memotong akarnya, terus kita tampung airnya, baru kita minum. Cara motongnya kita nggak bisa pun sembarangan motong akar. Kita motong pertama itu harus arahnya ke atas. Kita potong arah ke atas, baru kita potong ke bawah. Itu namanya akar kijang. Ini akar kijang. Berarti dari teman-teman suku anak dalam itu berfungsi untuk pengobatan ginjal. Untuk obat ginjal ini sangat-sangat ini paling bagus ini pada kita ngambil obat di herbal, luar, pel apa ini yang lebih nomor 1 ini ketika kita minum ini mudah-mudahan ini langsung sehat ini. Mau kembatu ginjal pun sekalian ini bisa memecahkan ini. Berarti ini contohnya ya. Kita main syaratnya, kita main potongnya, motong ke atas, jangan motong ke bawah duluan. Itulah untuk kita medisnya cara pengambilan. Jadi ini akarnya. Itulah akarnya. Ini berada di vegetasi ripariannya sungai kecil. Jadi untuk kawan-kawan yang masuk-masuk dalam hutan tidak perlu takut, tidak perlu kita ke dokter. Kalau kita demam, tahapa, kena pilek, ya ini obatnya. Oke, terima kasih. Sakit, jadi nggak perlu kita dulu ngejar ke dokter buru-buru. Ini ada pertahanan obat. Kalau yang ini obat bisul ini. Ini bisa, ini ini namanya tebu burung punggu. Ini untuk obat pilek, dan kita bisa bikin obat bengkak atau kan bisul. Diapain nantinya? Kalau kita bikin obat pilek, ini nanti kita potong, terus kita kupas seperti tebu, terus kita kunyah-kunyah, airnya tuh kita sedot. Kalau untuk bengkak ini kita ambil daunnya, tekan batang yang pucuk yang muda, ini yang ditumbuk udah hancur dia, lalu kita tempelkan di bisul atau kan bengkak ini untuk cepat memecahkan. Untuk yang lain berarti untuk yang kayak tebu tadi untuk? Kalau ini tebu punggu ini untuk obat batuk, obat pilek yang dibilang kawan-kawan. Bisa pun kita menggunakan ini untuk obat bisul. Bisul, oke. Jadi dia cepat pecah. Ini ciri-cirinya. Nah, ini batangnya. Ini namanya tebu punggu. Oke, terima kasih informasinya dari Natai.